yazi enye into engayidalelwanga mina guys zezabe ze-true love fonini yo kubona eza-unconditional love zasefilimini ezanto zo-love is not love which alters when alteration finds hayi ijana ngo-Shakespeare fonini this is not sonnet 116 andikhathana noma ndikuthanda kanganani mosi mina at some point akhona amasimba ozawathetha okanye uwenze azandenza nqonde sisimenqe esi ndi-toxic to that point mosi mina seyindim fonini owenze lo masimba lawo why wena uzandixolela andinayo mosi mina laa nto ka-forgive and forget fonini so andiyi-understandi nakomnye umntu awunalimit kanti wena where do you draw the fucking line uqonde tsek kwanele ndothuka noba ukho amajita mosi mina fonini akwazi ukuxolela imate yakhe ijolile ayicenga umjita fonini uba please mabongohlukani uzawuzama nayo uba present ha it can never be me tsek andixoleli necrush mosi mina yo once imithe iba ngathi seyindifebele kakhulu but ke asikho lapho namhlanje guys bendisandobona nenye ividiyo mosami cabanga umjita ufonela le mate uba kuse andiyithandi wena le nto qho kasixabene into yokuqala oyenzayo upakisha iibhegi zakho uhambe ibe isitsho ke le ngqayo uba in fact I'm on my way ndizokulanda ndithi rhaso kandenza bobhanqa mna fonini uyowupakisha iibhegi zakho uhambe kaloku fonini is a clear indication into yoba wena awufuni uba lapha ngoku xa ndizazokulanda against your will ndiyakidnapha mos but ke wethu guys singabantu nathi ke fonini yohasi ungajoli noba siko perfect uzaba sathwani na guys.